Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Ini bener rumahnya Mang Pocong, Boy. Iya Nu, kan gue yang nganter pindahan. Woi, Mang Pocong, keluar Mang. Assalamualaikum, Mang, Mang Pocong. Iya, siapa? Boy Mang, ayo sama Inu nih. Oh, lu Boy. Masuk aja, Boy. Ada apa nih? Lu berdua kemari? Tumen-tumenan bener. Kita mau ngajak tahun baruan, Mang. Waduh, lagi mager nih, aye. Ya ile, masa tahun baruan dikontrakan doang? Katro bener lu. Songong banget lu Nu. Belum pernah kelilipan pasir kuburan lu ya? Udah sering, Mang. Kon, babe aye tukang gali kuburan. Jangan-jangan dia kali ye yang nguburin aye waktu itu. Bener, Mang, bisa jadi. Soalnya dulu pas aye masih gede, aye pernah diceritain tuh sama babe. Kok pas lu masih gede Nu? Pas lu masih kecil kali? Ya itu maksud aye, Boy. Pas aye masih tua, aye diceritain tuh sama Aduh, babe. Ngomong salah mulu lu Nu, pusing aye. Udah Boy, biarin aja bocah PA kayak dia mah. Lanjut Nu. Waktu itu aye diceritain tuh sama babe, katanya babe baru itu nguburin orang. Roman-romannya mau bilang aye ganteng nih. Baru itu babe nguburin orang, baru mati aja udah bau bener. Giginya nongol kayak garpu pancong, mukanya jelek, mana berat. Kayaknya kebanyakan dosa tuh orang dulunya. Dah sakit bener hati aye. Udah Mang, jangan dimasukin ke hati. Siapa tahu aja itu bukan ngomongin Mang Pocong. Lagian, babe lu ngaji di mana sih Nu? Yang namanya mayat, jangan diungkit-ungkit aib masa lalunya. Apalagi aib pas udah jadi bangke. Bener juga sih. Parah bener dah babe aye. Tapi Mang Pocong emang jelek kan, Boy? Waduh, tambah sakit hati gue, Boy. Ayo Mang, kita tahun baruan aja ke Ancol. Gak usah dipikirin omongan Inu mah. Oke lah, Boy. Tapi aye bonceng ye. Inu nggak bawa motor, Mang. Gampang soal itu mah. Asik bener, Boy. Aye jadi nggak sedih lagi nih, Boy. Lu enak gak sedih, Mang? Gue yang perih, Mang.